Westcard Bianglong Labor Union Foundation dia ni ketalon ponjia phanme kangni. Cek mate bamboo supplier atum didia satawar pyari ri cek ke pangsam hubajok isi pheri me ang ke klan. HSL silapen HS sarlang along ki unduna ri soi jang tom phan kar chwa me ke dengpong. Nizangkar Bianglong dongkam mukam rong sopi langhana long pai ni pai ke thomarni Westcard Bianglong Labor Union amithang sai hemalong koson pensi lapen koposon si foundation de arni ketalon pon thekjima po puthak chethan chimom ame ingni pon mielong kenang sora puthak chingwai chingsai pon lapen team kar Bianglong ato apan stami alang netumalong ardinang pidonang jibuta chuning ripon padu labor da jakong ing tangkring ka bedela jok angtan chongdat nanglu lasila bang so jakong ke pangtang nang jia bang kenang sot pusalang netum pe hin pen ning jipon lapen non ke bang ji jakong ni pai ingkoi arni pen langhan pathu aklamalong team ner ke papan football tournaments tame pathu ponji puta than pachini pon padu lason se mealong president Manof Kramcha secretary Harbam Monteron vice president Borson Teron lapen ari asang ho tum stame chetong dun pen me pachin pon satgaon pen digonto terang nang ke lo birta Malong News Central Committee akan District Committee lapen ini tum cingrum rapet si lanang ke bangji foundation deh adalah pai tarik ke thom ke ningkan ke thom ke jawar ni lo kasih ini tum la labor union kan ini tum karbulong arak ni kan tum kita minang cerap situ dunji fansi ini tum pini labang so labor union kan ini tum la Central Committee kan kang dakon lo kasih ini tum kacing hon karbulong arak tum kita ningat long pernah cerap situ dunji fan lapan kali tum labor union kapang tang dia pan lapan kali tum la West Karbulong district angkang ini tum kacerai kom dia fansi ini tum pini labang so dengpon lo kasi kadu kawer atum sita me ini tum mate ini tum seklem chodam pan ini tum mana isya awar sai kimisen itu tum ke dengpon ki bang itu makenang solo kasi kadu itu sita me nang cerap situ dunji ningat long pen ini ke ho hipin pen labang so along itu cerap situ la pena posini tum pini paklang pon lo asinali tum non ke bang jilang ekrang sita me membership ke dinang cerap membership noy dengdun aji pan ningat long pen ala ini tum adet kacerai kom di pan bangke ini tum pini kacing honorat pan sita me ini tum paklang pon lo lapen gaili tum labor union ladak isi lebar pulut isi yang tekun la patir pinang ko kusini litum pini jongkon lo lasi litum pini cetong den media atau di pen cenglok kami litum mangke ang tekabang itum isiwet dunai isiwet pulut lebar union mana litum isiwet kajaya konjipan mana kedamtang stame nilipulo ekual bangke kuman cheni hidup lapen keplan isiwet nai lapen litum non kedamtang sita me ilitum media corp itu hanta RD KPP lokuson tak kusuman batum do ilitum theglang lo lasilahai ta ilitum methang munit ke ilitum isiwet ningat long pen ke ilitum kacing hon kacera bang apena sarkosi ilitum labangso lebar union pen sita me media tum hanta ilitum cinghon ponang po ilitum kadu bulita cinghon serai nang po kusini li jong pon lo tapen di Karbulong autonomous council atum sita me ilitum MP ben cenglok MLA tapen ke CEM Karbulong autonomous council along ang hol keduan atum sita me lebar union bangke ilitum RD bangke ilitum CP serak nai ku bangke ilitum pini ladak komiti pen ilitum cetong rapet kami itu cuning di betul Karbulong adema bangke ladak dongkam langhan along sini itu patik lo foundation de kedeng pon dia bangke ate arta bangke nikam samang si ke plan lo ke 20 ben non 23 an bangke lasi ini tum la labor union pen labang so kedeng pon dia pon bangke ade ko si kami RD nang pidu nang pos kesini tum dengkon lo lasi adi me bangke dak langhan lo lapen armu ngabangke ni tum
bang suri sibak anu ke pacit tong ponji besi kace sik dulu kan kan ke dulu setamin tum bang ke abang than sini ni mah nan mat ke seng pon bang ke kolong nak long ta seng pon long lo lapen ke khirni long ta seng long lo setamin ni tum bang asap tu kadori doko kajok si letong ne dalo lasinan ke bang jilang bang ke lahai ta ni tum kace poreng ponji panta matha tu ko jom si lang tum pacit tong ni kusi kami ni tum bang karo ni support kami deng pon ko asang thak si kedam tang deng kalong si kami ni tum seng pon badoro lasi long thom komplain ke seng pon Eastern Range bokajan angkang ceka supply atum difu di laila pensari hajan kacelenga tobar piariri ceke pangsom hop pena jok kai ke dam ke banga to aphan isi phere me meason si dulu athe bangso towara jam ki bipena jok ajo apor ka chehelat ka cek sak donang lu posi ke sungi phora dum pen ningje pon rinti lasi cek supply atum towar pya kung cek pangsom sera towar pipen 100 meters baga ka hilole pangsom pona sonte me par ji puse ong dongara tum pen tuning ripon patu bangso long forest apen police asai kama tum pen stami kelang dunang jakenang sotu athe towar pidai subject ke pangsom hopye ke dam ke banga tom phan ka siksak the tandu pusi ningji pon renti an parta towar ki bian chotakali LPT 14/16 wheeler attract aji ki ding pen pasang kok pulote ajha ka car bai la pen ka prega gari motor ta phan ka chipega ka siksak la pen lasolong gari ka chingko jiang ring thamit the tandu putara da tum pen ningji pon renti anjang la super egyptian rong pinang ki lo birta Malong News Lakhakre Troxy Socheng Henta constituency ke parlo Bali Juri Committee holalong Thana Advisory Committee hin pensipatir pi ponse jakhongi phai kebarni HSLC la pen HS salang along ki unduna risoi jang tom phan kar cho jai mek paman pon bangso jai mek ke ding pona the pi alama bang ke ang jokpani habar along ke Charlie anat pa phihu bason sidu lasinon ke bang jarni ke la anso se ka Charlie hin ke paprang dun je phanchi thanchi mum pon padu la solong bai scooty ke beg hot kai keta helmet chikuber nangji pusi ang jokpani thana OC Prafula Pego hin ben than pachini bangso me Socheng Henta BJP secretary Komal Teron hin pensi chari pon lason se aluhia man pen ang jokpani police station a OC Prafula Pegu ang jokpani high school headmaster Monsing ing tipen chenglok ongdung ke theke dinga tum chetong dun langkhang pen Komal kathar nang ke lo birta Malong News dong atang si nalitum arbeng long live lo pen ko pe social media dong anili hin pen nia kong pen kardong pa jelo jasmet pini nilitum ladak ang jokpani police station angkang ang jokpani thana advisory committee hoipen nilitum jasmet labangso idea long educationally backward peak lapena kapre non latest issue mokha child marriage lapena kapre lahaya puthak katora ki theklong pengapsini tum bangsar lo ophan kubusunsi educationally aprang pon thegi ma puchingwa jingsansi thana hoi pencil asi laswa jai mek deng ponilo lasi pini nilitum labangso area nilitum karcho lapen si awareness chero programmation si pidu ponilo lasi laso karcho melong felicitation program along nilitum BSc ke pass time lapen BCom ke pass tum lapen higher secondary lapen matric ke pass kado we bang thongke brahini student dum han pini nilitum artu bonlo lasi ningarong piglo nilitum ladak nilitum thana usi sir alang limna initiative me andun lapen thana committee ladak school along lo than bang headmaster headmistress lapen social worker public tum sambi labang so butha importance and pigidum lasi nilitum ningthe pini nilitum dak angjok pani thana arlo angkang chot lo pugali nilitum Socheng Henta angkang long ansitame atokan usami nilitum akarpre through la social media hoipen sika chunuri kangtung alo educationally hinabang along pin samili tum paching thu ponje pan bori ponangi tum yong si educationally yong si advance polutante eli tuma arong arup ili tuma society ili tuma homosi tame develop pusin tuma thalo lasianu tin tame guardian tum apeli tum social worker lupena kape tum sami labangso ahina bang importance pinangi la importance pivek nei kusi ili tum chunuri lo la peni tum tame bori pon bomi kasi rong rup long sami ili tuma kape ga jai mekta den pon bom ke jasmet ke educationally hindo je rong rup pensili tum panching ponang po pu ili tum isya thim selam pon si rong lom sami upene karcho maybe bibi do kini children day long sun tame ni tum bi pon bori lasi ni prang ji mangi bon sami lasona thak ni tum along kape kamle long sojai meke deng bonje pon bori la pensar pini labang sojai meg long aluhia man penang chitong dun e than pachini ponik tha komna to na chitong dun sojai meg long na chitong dun jasmet ke ili tum angjopani thanar SI lo
Propolo Pegu alang di dak officer in charge lo alang di tak manpeng alipen senang citong dun lo lapen dak Balijuri Model Hospital long medical health officer Dr. Hanif Muhammad alang di tamen citong dun lapen itu malong ang Jokpani High School headmaster Monsing Teron sar ke hai lapen ladak Atur Kimi English High School along Harmony ti lapen Dongpunjuri High School along Hesar tum lapen kaprek dak Balijuri MA School lapen dak langkang angkang along kelas tara along TGC ku Teacher Gathering Center Assistant Secretary alang itu mas. Litum kelang bom lagi Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.